Siyabulisa ke Silomanyano Initiative SA, yi-organisation ethe yafumana iripoti malunga nekhaya lakwaNgcayi eBantingville. I-organisation ke ifumene iripoti yaze yenza imizamo ke yoba ifumane u-human settlement. Ifikile ke iripoti kuMr Dlulane phaa kwi-human settlement. UMr Dlulane akachithanga xesha ke, uthumele itimu yakhe eBantingville kwikhaya lakwaNgcane uba ihambe iyokwenza i-assessment. Emva kwe-assessment eyenziweyo ke inoba kudlule nje i-3 days yenziwe i-assessment. Waphinde wathumela uMr Dlulane ethumela itimu yakhe futhi uba ihambe iyomisa i-temporary shelter emva koba efumene iripoti kwi-organisation uManyano Initiative. UManyano ke lalufumene iripoti kwikhaya lakwaNgcayi elinomama obehlala kwindlu ebikwimeko embi kakhulu. Laze lenza imizamo ke uManyano uba luzame ufumana uncedo, luncedisana nomama ke kwisikhalo ebekhala ngaso, ekhala ngoba selilide ixesha elicela uncedo engalufumani. Ooceba nje ubabalile uthe inoba badlule ku-5 ooceba ethetha nabo ezama ucela uncedo, kodwa ke ugqibele elufumene uncedo umama